Isa tümü thsüshi ENPO ha form thsüchoh le, atan ENPO lachoh. Tüsübah ENPO, atan Tuensang Mon People's Organization tüsübah lachoh. Ju dunglim biang isa ENPO tha nomenclature district ayi kachokabah so müthriabah do. Khihni lang yung, tüshe isa, müngühlim biang she isa Union Territory move thsüchoh, tüshe mükokdobah do. Isa Nagarü ha, Roko Naga de thalashe Nagarü ha küching la. Manipur Naga la. Nagas of Myanmar la. Nagas of Arunachal la. Nagas of Assam la. Nagas of Nagaland la. Khihni Nagarü, khihni Nagaland ha. Mister Manya sadi thsüchoh. Naga Hills, ishe isa ju Tuensang Frontier Division, Tuensang area, hade Nagarü lachoh. Naga Hills ju under Assam lachoh. Isa ju unadministered area, the frontier, Tuensang Frontier Division de lachoh. Tüle, through Naga People's Convention, Naga People's Convention nü 1957 ching abuh, isa Nagas of Assam le frontier, Tuensang Frontier Division ju study thsüjihchoh, 1957 ching. Nagarü ju tümü la, Roko labia tha study thsüjihdo. 1957. Through that marriage, isa ju Nagaland state kun ngüchoh. Through that marriage, through that 1957. 1957 ching de lang Naga Hills le tüsho Tuensang Frontier Division ju khülang kambah Nagaland state kun ngüchoh. Naga Hills khülang achoh, tha Nagaland land ju isanü lubah choh. Jumonü la Nagaland de thachoh ching a. And we are very much part of Nagaland. Isa she adungrü. Tüshe, isa Roko study thsübah arüdo. Tüshe, isa Naga buburübo ju education ju arü akhuh ngüdo. Isa ju shudu ngüdo. Ju tüshe isa junü arü ju müyampuh dobah do. Arü tümü privilege ngüchonü isa she ju ngübea de isanü thachoh. Tüshe arünü ju ju mulong mürang dobah do. Isa ju limang ju privilege ju müngüdobah do. Müjihkok dobah do. Khihni Naga society ching abuh have and have nots. Amüshe have nü alarü tüsho amülarü ju ching abuh la. Survival tüsho surplus ju ching a. Khihni isa survival la hand to mouth. Isa khihni yapsu arü jimphuru, yapsu jimphuru khülang thsüchoh, arü lim jimphuru khülang. Shido thsüma, shido thsüma thsübah ju mulong sansanchoh. Survival la isa Eastern Nagabo ju. Khürü ju surplus. 10, 20 years thsüpü thsungde saka müzola. Yimtsüpü labah she arü alomi ching tümü yihnüpü la ju alala sodala. Surplus ju ching abuh isa. Tüle isa she arü nangde surplus ju alabea de ching isa khihni rokachih de mungla. Tüle jumonü, isa she nüsa tümü ngüchonü isa she ju ngübea. Nüsa tümü thsüchonü isa she ju thsübea de ju isa Nagarü buburübonü münyichih. Jumonü, tüle sho isa study thsüshi ju divorce thsübah de. Divorce. Isa through 1957 ching Naga Hills le Tuensang Frontier Division study thsüshi ju isa divorce thsübah. Nüsa she Buzi State lang isa she, isa ENPO, isa Eastern she Nagaland State, isa she jambus da thsübah, atsübah de ching, khihni ENPO form thsüchoh. Adungto ju lang a. Tüshe, nüsa Nagarü ju manye thsüshi ju chide nini la. We are too small to become a two separate state. Manye thsüpü ju chide nini la. Jumonü, aladarübah chaküshe isa India ching abuh state changde alarü ju chaküshe, thünim jak jilachoh. 50 plus state chakü process ching achoh. Tüle, nüsa ENPO yo ju jisho, buburü she jihpü kambah. Jumo junü Naga India ching abuh chide problem achokbah. Jumonü nüsa jilim biang unique arrangement. Frontier Nagaland Territory. Unique arrangement, state within the state. State within the state, nüsa jilim biang special unique arrangement jihbah. Jumonü. Ju asuk ashi lar choji. Government of India yo Home Minister team, led by A.K. Mishra, Mandeep Singh, yo Joint Secretary, Special Bureau yo, tüsho khülang Joint Director Special Bureau yo, ishing isa ENPO talk team travel de thsübah, kim hai küching asuk ashi dardo. Last ching inü khülang lang thanya la, Arü yo draft proposal chambardo. Isa yo draft proposal chambardo. Rukhühnü Guwahati ching abanü alube molube asukachihdo. Tüshe nüsanü statehood ju müjikuk tha lasho, Union Territory ju müjikuk tha lasho, isa jilim yang harü ha jikuk lanü thado. Inü dungdo khülang manye khülang thabah. Within the Nagaland state labah, tüshe department, küdükhüh department lanü, department ju isa headed by Additional Chief Secretary. Additional Chief Secretary isa jilim a mini secretariat, secretariat isa je separate secretariat labah. Tüsho headed by Additional Chief Secretary nü juju alabah. Tüsho Sebar Chingkim Jarbanü Additional DG, Additional DG isa ju administration alabah. Tüsho ju ching abo isa thachido. Ju ching abo isa she separate MLA. Separate MLA, not MLA chak state yo MLA tümüla junang juruk. Ju yo status ching abonü separate MLA isa she azo jihbah, cabinet ching azo jihbah, tüsho ju ching isa agreement ju thsüdo. Ju ching arübah dungdo. Isa yo arü yo proposal la, the one time grant, one time grant isa jilim yang 50,000 crore jihbah tha thacha. That is their proposal. One time grant 50,000 crore. So every year 2,000 crore jihbah 60 years. Every year 2,000 crore, 60 years jihbah tüsho 200 crore ju every year enhance bah. Shikam 2,200 crore tüsho, shikam 2,400 crore, shikam 2,600 crore, 60 years. Compensate thsübah 60 years ju 2,000 crore every year ju jihbah tüsho bah. Ju isa yo proposal yung. Government of India yo proposal lacha. Ju isa jilim yang Frontier Nagaland Territory Regiment, battalion khülang, separate battalion khülang jihbah, tüsho bah, isa yung ju arü proposal la. Ju ching ahi kala, tüshe adungto ju, jurübah. Central government nü, sho küyimki isa Frontier FNT jilim yang, küyimki sho jihbanü. Central government nü küyimki sho jihbanü, sho ju Nagaland state yo account ching arübah, tüshe account head püsüda labah, manye labah. Account head juda thakibo. Account head manye labah. Tüsho bah central government nü sho ju isa ENPO yo ju, FNT yo ju püsüda jihbah. Sho ju arübah le. With 1 week, 1 week de jak chingnü Nagaland state government nü isa sho ju yichila müjisho. Every day 2% interest jihbah, 2% interest jihbah. Chaka arü yo government je term je acham bucho, chaka MP election chaka, very soon MP election arü lo bucho. Tüle chaka isa future ju tümüka man mümücha. Jumonü, nüsanü, küju government India nü küju ajihbah de thazola. Küju nüsa yo Home Minister nü assurance jiazola. Juju chaka isa jilim ajihbah ada. Ju müjisho. Isa she India ra, isa she, isa yo constitutional right tümüla, ju ching abo isa she ajihbah. Chini ra lia. De, isa Shamator district bukop ching mihtsürü. Küdah khüla nüsanü chini anyang, chini isa ching mungla. Hanangde shaküshi isa mihtsürü Pungro ching she mungla. Anyang, same language cha. Chini ha ju atanjia, shido nürümba, yido nürümba, malo chizo, hajaknü amütsübe amütsübe shimo dabula. Strike thsübah, election je boycott thsübah nangde wili wili mura. Ju lang yo, ju jaknü tobe shakba, ju jaknü tobe shak shimo ba thsüde wili mura. Ready thsübah lagela. Mentally, physically alala ready thsübah lagela. Shia sung jakong, isa sung jaka. Jumonü lanü mulong jiang, chini ha tanjia. Shido, hajaknü step atobe, atobe luba. Jumonü, ENPO nü, tümüpürü yakzan sha shuwa laba. Isa ENPO, jawishi isa unit eight tribes a, junü yakzan tümüsa shuwa, arübanü, isa sung jaka, alala ready sang, tümü kyanangba, ha iwa, ha isung jaka. Tüsüba alala nü tümta jangang, de de ju, tauk jicho, chini isa, ENPO nü direction ji chinangde, isa, alala ching abo isa, resolution khülang khülang chini adopt thsücho. Inü resolution ju chini isa rally lucha resolution khülang adopt thsücho. Ha resolution a Government of India jilimbe ha achungshiba. Through Governor Nagaland ha ayushiba. In ha de kya ucho. The adoption of resolution. The people of Yimkhiung strongly reiterate that we shall be compelled to take our own course of action in the event of not honoring the sentiments and aspiration of the people of Eastern Nagaland, and therefore, if election model code of conduct is declared by the ECI without signing the MoS, we shall not be held responsible for any untoward incident that may arise in Eastern Nagaland region. Inü de thanyela, khihni isanü agitation thsüde mungla, public rally de lude mungla. Tütüshe, mürümkü Government of India nü, isa ENPO demand ju, FNT ju müjisho, jaküshe, isanü jaküshe, jakü election küju arübah lanü, ju ching isa participate müthsüde labah, isanü action kürü lubukla, ju tüshe je Government of India nü, arü ha mülang thsübah. Inü resolution ato kheahchoh, isa yo representation. To His Excellency, the Governor of Nagaland, Raj Bhavan, Officer Hill, Nagaland Kohima, through the Deputy Commissioner, Shamator. Subject, submission of the report of Democratic ENPO rally held on 9 February 2024 at Shamator town against the delay to settle FNT by the Government of India, and final representation to the Honorable Union Home Minister with a request for immediate onward communication on the thereof. Honorable Governor, sir, the undersigned take this esteemed privilege to convey to you that a democratic ENPO public rally against the delay to settle FNT by the Government of India was held at Shamator Public Ground on 9 February 2024. The rally was peacefully held with participation of nearly 1,000 people without any report of untoward incident. May we therefore convey to you that the rally culminated with adoption of a strong public resolution that the people of Yimkhiung strongly reiterate that we shall be compelled to take our own course of action in the event of not honoring the sentiments and aspiration of the people of Eastern Nagaland, and therefore, if election code of conduct is declared by the ECI without signing the MoS, we shall not be held responsible for any untoward situation that may arise in Eastern Nagaland region. While conveying the report of a peaceful public rally held, we therefore request the Honorable Governor of Nagaland for immediate onward communication of the report to the Honorable Union Home Minister. Only